God bless everybody. God bless everybody. Well, I think it's about time that I speak very important things. So, tell everybody that the senior prophet is live right now. Mozina aliyense kuti senior prophet are live right now. Kuti tiyankhulane zinthu zofunika kwambiri after chilichonse chitankhulidwa kutokanidwa kutatukanidwa. After all is said and done, God has a final say. So wherever you are right now, pangani share auzenanti kuti senior prophet mmane nera kumbali acha ali live bwana mzane ni pamaso sama ngankhula kumbali iko yayi. I'm here now, talk to me. I'm here and then kana zinthu zikulu kwambiri zofunika kwambiri zina zimemwe simukuzidziwa ndiyambira pa ma professors aja chimene chitika ndiye ankhulaso za kutsogolo kuti where are we going as a country. So zofunika kwambiri kuti yankhulani. So auzen aliyense nakuti senior prophet ali live pakali panopo. I'm telling you, tikhala tikulula zisinsi pano and this tinyengelera or do what we are born to do. So muzilina lesi senior prophet alive tikangofika unto 1000 and then tiyamba pakuyankhula. Koma for now allow me kuti ndimwe madzikaye while pamene mukuita na anthu ena kuti senior prophet alive. Quickly do that. All right, blessed God, do that quickly. All right, tangu tsantho chepa chabe kuti fika 1000. So quickly tikhala onkhula zisinsi pano, tikhala tokulula zisinsi because anthu ambiri mukuyena kudziwa chachitika ndi chani and chitike ndi chani. Very important. So quickly Moses nino ake senior prophet alive pakali pano quickly. Beautiful. Beautiful. Wow, beautiful people. God bless everybody. God bless everybody. I'm gonna share to figure 1000 and then tiambo kankhulana. So we're gonna figure 1000, so quickly do that. Share. And I hope whenever may just cross check here. Share. And I hope whenever great. Amazing. So quickly share, tell somebody. Senior live. Quickly do that. Wina kuta senior prophet mukoneka okondo kwambiri to the control of the people. Yeah, why must I be sad? I'm one of the strongest person ever alive. Oh dear Lord. Quickly share. Quickly share. Beautiful people. Dear Lord. Panganishia machangu tufati yankulanebo zisinsi hapa. Tufati yankulanebo zimeza jitika, very important kulindi yankipo kantu. I can't keep quiet, my piara anga nanduza nakuti musalawe pa social media, will handle everything. Musakali pa social media. So I said, okay, no problem. So I haven't been on social media. However, sikulantusona kuti sindikudziwa zimene zikuchitika because I've got friends all over me and
they're like, oh senior my social media kuti bwanja kuti senior social media yapenga mukutrenda pena paliponse anthu akupangira content pa ino, you know. So yeah, I've been hearing a lot, just a lot. Just a lot. Excuse me, just a lot. I've been hearing indava zambiri komano, you know. Also amama ndidziwa ino ndikamva zinthu ndimango mwetulira, you know. I just smile. Okay, now 1.4. All right. Think tambe kuankhulana. All right. Tend bempere ziko mulungu chifamula ankhula in Jesus name. Praise the Lord. All right. Ndakola ndanonse ku live it's been ndi live imene yabwera after nthawi yaitali. And zambiri zanenedwa, anthu ambiri atukwana, anthu ambiri aweruza, koma zimenezi zindisunthe? No. Ndikulira zinthu zina zake. Okay. Now, ndiamba ndankha kai zimene zachitika. All right? That's what I'm going to do. Ndiyankha zimene zachitika. Kenako ndilankhula zimene zikuchitika. Kumapeto ndiyankhula zimene zikubwera kutsogoloko, like prophetic direction kutsogoloko kukubwera chani. All right? So live itika mmagawo atatu. Zimene zachitika kuyankhapo. Sindikhala chera anthu akuyankhula. No. Ndiyankha zimene zachitika. Ndiyankha zimene zikuchitika. And then ndilankhula zimene zikubwera kutsogoloko. Fair enough? Okay, let's go. Tiyambe nkulira. Tiyambe motere. Prophet akalankhula uneneri chimachitika ndi chani? Tiyambe pamenepo. Particularly ineyo ngati mneneri ndikanenera chimachitika ndi chani? Let me tell you this. Prophet akanenera, apa ndipo ndambapo kuyankha zamaonenero koza MCP zimene zachitika. Prophet akanenera sikuti amangolankhula ku public, kubwera nkulankhula ku public. Ayi. Prophet weni wa Yehova asanalankhule ku public, kumakhala zolankhulana ndi Mulungu wake kuseli. All right? Then amabwera kuzalankhula pa public. Akalankhula pa public again, amabwereranso kuseli konkuja. Chifukwa prophecy imakhala ndi zigawo ziwiri behind the scenes. Chigawo chakuthupi ndi chigawo cha uzimu. Prophet akalankhula uneneri, kuti prophet wanenera wankhula uneneri, umakhala ndi zigawo ziwiri zimene amachita kuseli. Chigawo choyamba chimakhala cha uzimu, chigawo chachiwiri chimakhala chakuthupi. Chigawo cha uzimu chimakhala chani? Chimakhala kupempherera uneneri uja either for or against. Ngati uli uneneri wabwino, for. Ngati uli uneneri wolakwika, against. Chigawo cha uzimu chimene prophet amachita kumbali after kubwera ku public ndi kupereka uneneri. Chigawo chakuthupi chimene prophet amachita kumbali after kupereka uneneri ndi kutenga step kupanga consult the affected people. That's chigawo chachiwiri chimene chakuthupi. All right? Kupanga consult. For example,
ngati ndapereka uneneri wokuza MCP or wokuza maybe for example Dr. Lazarus Chakwera, uneneri uja ndisinabwere pa public ndikuzauyankhula umakati kuseliku takambirana kale ndi Mulungu. Alright, now takambirana ndi Mulungu kuseli uneneri uja ndetima bwera pa public ndetu Mulungu apereka go ahead. Alright, ndetima bwera pa public ndikuzaunenera ndikuzaulankhula kuna kuti Mulungu wandilola wandiuza kuti ndiyankhule easy. Alright, after tikanenera choncho we don't sit back sitikhala no kumbali kuti matenga ma step away. Step yoyamba ndi spiritual, yachiwiri ndi physical. Step ya spiritual imakhala kupempherera uneneri uja futi uneneri ukaperekedwa pamakhala ziphinjo zambiri zochitika zambiri mu dziko la kumidima kuti usachitike kapena uchitike ngati loyipa, kuti usachitike ngati lwabwino. Alright, nde imakhala ntchito ya aneneri ndi ma intercessors kupempherera uneneri uja. Chachiwiri imakhala again ntchito ya aneneri kupanga consult the concerned parties. Alright, ndiye kuti ngati ndanena uneneri wokuzana Dr. Lazarus Chakwera ndiye kumbali kusukuti ndimakhala ndangokhala no kumbali kumakhakulira kuti kuli ma consultation amene akuchitika, kuli ma prayers amene akuchitika. Mukudziwa bwino lomwe kuna kuti ndinabwera ndikulankhula mwamvemvemve kuna kuti Dr. Lazarus Chakwera ndamene adzawina zisankho zimene zikubwerazi. Nabwera ndikulankhula zimenezo ene ndinayankhula kambirimbiri kuti Dr. Lazarus Chakwera ndamene atawina zisankho zimene zikubwerazi. Ene nditayankhula ndinapereka ma conditions kuna kuti koma Mulungu wana kuti awine zisankhozi apange zakuti. Alright, now nditayankhula choncho sikuti zimakhoza tirapompo kumbaliko. I had also a responsibility to do. Alright, a responsibility to do. That is why mwina ena inu munaona zithunzi zina zikuchita ma rounds pa social media zimene zimaonetsa kunena kuti ndakumana ndi His Excellency the President of this country Dr. Chakwera. Alright, now why ndinakumana nawo? Nakumana nawo podziwa kunena kuti singangoyankhula zinthu pa social media. Alright, ndikuyena kuti ndikumane nawonso ndiwauze kuna kuti Dr. Laz Mulungu akufuna kuti mupitirizebe kulamulira dziko lino. Alright, koma kuti zimene zitheke Mulungu akunena ABCD. Alright, muchite ABCD. And sinakumana nawo kamodzi, sinakumana nawo kawiri, tuna chaka chino chokha. Alright, only chaka chino kangapo. Now why ndimakumana ndi Dr. Laz kangapo? It was to follow up on the prophetic instructions. Kunali kupanga follow up kuonesa kuti zimene Mulungu akunena kuti achite kuti prophecy ikwanilitsidwe akuchita. So it was just a follow up protocol. Alright, follow up protocol. And zina, alright, mwazimene Mulungu anayankhula na kuti kuli prophecy imene ichitike akuyenda ona kuti achite zakuti. Sina mwaizo nabwera pano ndikuzanena. Alright, koma ndikufuna mudziwe chinthu ichi mmene ndimankhula ma prophecy osewa ndikuti kumbali uku. I want you to understand this. This is important. Mmene ndinkabwera apa nkumankhula mwandithe kuti Dr. Laz awina basi provide achite zakuti nkuti kumbali kusikuti titangokhala me and my team. No, nkuti tikupanga consult
We have consulted with His Excellency. We have consulted even the Antoena around him. All right, because I had connections all over. So Antoena's around him. This was all to make sure kuna kuti zakuti zikuena zichitike. Now, when I'm talking about following up, kuti zimene Mulungu wapanga instruct izo zikuchitika, it's the same thing zimene anthu inuyonso mmayenera kuti muzichita. Chimachitika ndichi ngati prophet wankhula unenere, even in your anthu mumayenera kuti muzipanga follow up, because ma prophets tikapereka amakhala ndi ma updates. Now, nchifanya ma prophets tikapereka amakhala ndi ma updates. That's why mwina mukozokhala makhala mukumva pakati ipa ndikamankhula ndimakonda kumagwisa ntchito maona kuti prophetic update, meaning kuti prophet wakati kupanga update. Why timakati kupanga update? Chifa tikanenera muja timakati kumbali kuti kupemphera, tikupanga timakati kumbaliku tikupanga be monitor my events amene akuchitika mu dziko la uzimu. Timakati kupanga be monitor as a prophet. That's why prophet amachira kuti watchman, meaning tikanenera we go back ku dziko la uzimu kumaka panga monitor chuchitika ndishana. Ngati muli ma changes mu dziko la uzimu muja, we come again tikumakusana kuti chuchitika ndichakuti awandameti machi kuti ma prophetic updates. Now, in the follow up imene inu ngati anthu otsatira mmayenera kukhala nayo, kuna ngati prophet wanenera zinthu izi mukutsatira prophecy ja kuti ngati pali ma updates ena alonse mukhale kuti muli up to date. Very important. Chifukwa chimachina kuti mukapeza prophecy imodzi nkungoyinyamula popanda kupanga follow up, ngati pali ma updates ena alonse mmakhala kuti inonso mukudziwa, and zinthu zikachitika mmabwera nkuna kuti yayi prophecy ja inalephereka, prophecy ja inakanika. I say this and let me repeat this. I've never missed a prophecy. Never. And that will never happen. I'm looking at you and I'm repeating this. I have never missed a prophecy. Never. And it's not going to happen. It has not happened. And it will never happen. Never. It can't happen. Because I know the God I serve. Mwangamina tungeni manziwa. And since suntika ndi timapokoso tamakoswe. Not me. No, I'm not built like that. I'm not disciplined in that way. And I'm not programmed in that direction. Singateke. So, kumbaliko, maybe kwambira mawa, I've instructed my media team kuna utakuone tsini zonse zimenda kandu kuyankhula, and zonse zimenda kandu kuchita kumbaliko. Kumbali, because I've got the conversations, I've got many things kumbaliko. Kuti muone my efforts. I want you to see the efforts that God prompted us to do to make sure that Dr. Laz awine. Kumbali kukama efforts ambili. We've done lots of efforts to make sure that the conditions are followed. Lots of efforts that we've done. I've got proofs of my effort. Because, you see, why do I my efforts? Don't my efforts for what Timothy prophecy. You people, especially my haters, you just come with a certain portion. You know, mango nenga portion ikena kake. Kamene kakupanga misutiko, malenga ndimene muntu yomadanana naye. Mango nenga portion kameneko kukaponya. Maona anenera zakuti sizina take. No, that can't happen with me. Never. Not when I'm alive. That can never happen. Even if I'm resting, I'll die. But I'm talking about just when I'm alive, even when I'm not here. That cannot happen.
Singateke. All right, singateke. These efforts we made by the grace of God was to make sure that the will of God must be done. And up to now, you cannot convince me otherwise. Because ndima ndio Mungu amina mandilankhula. Ndi Mungu wa moyo, si Mungu wa kufa. Ndi Mungu ona. Ndi Mungu ona, si Mungu wa kufa. That's why nkanthu arasoko sabanje. I don't care. I couldn't care less. Because ndima ndio Mungu amina mandilankhula ndi ndani. Koma ndofanda kuze ndinthu ichi. Prophecy kaberekedwa and ma conditions akapanda kusatsatidwa. Muma peleka mpata kwa adani yanu kupanga prevail. Alright? Muma peleka mpata kwa adani yanu kupanga prevail. And ndofanda kuze ndinthu ichi. Anthu ambiri, Mungu sangalala pale manopo no boma da center or this or that. But here's what I can tell you. Masinta expecting una kuti izinto zisinta. But to the contrary. Masinta kwembe izaruzo zitika ntengo. Nah, to the contrary. I still stand by it. Nothing has changed. Every time ndikamape mudziko la uzimu, I don't see any change. I don't see any change at all. Every time it's not gonna change. Now ndikabwera pano ndikunkona kuti every time ndikamape mudziko la uzimu sindikona kusinta kulikonse. Kwantu ena kutu be like, what do you mean? Let me tell you something. Kwantu amenenda uzimu, they shut their mouth, they keep quiet. Because chaos is coming. Chaos is coming. It's not what you're expecting. It's not what you're thinking. No. It's not that. It's not that. Kuli mavuto kutsogolo. And musinta soboma. Let me repeat. Kuli mavuto kutsogolo. And Mulungu asintaso olamulira. Take these words. Kuli mavuto kutsogoloko. And Mulungu asinta olamulira. I'm not talking about 2030, no. Forget about 2030. Iwalanza 2030. Musinta olamulira. Mumpanopa. Mulungu achita zimenezo. Sa 2030 ziwaleni. No. Simusinta olamulira 2030. Simusinta olamulira 2030. Musinta olamulira pompanopa. Mulungu ndamara pange zimenezo. So don't celebrate as of yet. Oh, no. I was saying people are akuyembekezera ngati kuti MCB aluza, Chakwera waluza. But I can tell you, nina mini waluza, Chakwera sana luze. Chakwera cannot lose. That man is a good man. That man is a good man. It's just good. Just good. Come on, some may be asking questions about the senior prophet. Why sana chida zimene mungane urajide? Well,
yankhanga lona kuti undecisiveness, one. Number two, nthawi zina anthu okuzungulira, you want to do something but it looked to be against the wishes of those around you and you end up not doing. For example, one of my strongest point, very strongest point that I made, all right, so one of my strongest point that I made of late was kuna kuti munthu wina achotsedwe mboma, and I made it very strong kuna kuti, and I repeated it several times kuna kuti ngati munthu amene sachotsedwa yambani kupakira ku State House, and you remember that, right? Yeah, you do. Nana kuti ngati munthu amene sachotsedwa yambani kupakira, and I repeated this several times. I made several times kuti ngati munthu amene sachotsedwa yambani kupakira. Now is a president akudziona kuti now was a straight. And I think now you may be remembering this thing that I said. Mr. President, awachotsedwa kana sachotsedwa sikuvutana kuti mudutse. And I made it very clear, kana sachotsedwa sisteka. Another point I made clear was about alliance. I said, sunga win enoka, you can't win alone. Some of these, my team will bring them up from tomorrow. I'm afraid I'm to wait. I have to address the people first. I have to address the nation first before we can show them these updates that we have been, making. So what can I say to you? Keep in prayer. Keep in prayer, just like we have been vigilant in prayers to make sure we don't bloodshed. And we talked about bloodshed, and I said we keep praying against it, and we kept praying against it. So what I said to you is, keep in prayer. Pray a lot, because disaster is coming. You think Dr. Lazarus Chakwera faced problems in this country? You cannot compare that with what is coming. So the future is not good. So what's going to happen is, kuchokera pa ulamuliro zinthu zivuta, ubwera wina zinthu zivuta, zinthu zizakonzedwa pa ulamuliro wachitatu kuchokera pano. Let me repeat that. Ulamuliro zinthu zivuta usinthidwa, pabwera wina atasinthe ndani ulamuliro mulungu, zikhaza automatic. Ndifuna musunge mawu amenewo, zikhaza automatic. So ulamuliro usinthidwa, pabwera wina msizaenda, then anthu azanchotse munthu amene pasabwera munthu wina. All right? Amene zinthu zizaenda, amazalongosola dziko lino. So that's in the calendar of God. That's what is going to happen. So what your role is, keep praying. Pray for yourself, pray for this country, pray for the leadership of this country. All right? So these are the updates that I have to speak to you. I hope you've been there listening. Otherwise, you are many there utuwana nina divanga post and and all that. Well, good luck with that. I'm still around and not moved, not shaken, not at all. No, not at all. God is good and all the time. And I tell you, I'll keep coming and giving you prophetic updates. But this is the new prophecy that I've said to you. All right? And I'll keep coming back and giving you prophetic updates, prophetic follow-ups. And I'll be consulting with them again. My conditions. All right? Otherwise, natukoza kwambiri nonse kuti mnali pamenepo konera. I see kuna tambili mandi konda tunafika to 3,000 watching. Thank you very much. In the past 28 days, I understand Amanduza, havanga manage page kuna kuti we had reached over 39 million views. That's unprecedented.
and yeah, we have achieved a lot. The page jumped from 160,000 to 170,000 followers, meaning antamari banga follow it's over 10,000 over the last 2 weeks. You can imagine over 10,000 more people have followed us over the past 2 weeks. That's a milestone. Because Santos Amina Mabwira ni negativity. There are people who come with positivity. They want to learn the word of God. They want to be blessed. So thank you very much, all my partners, financial and prayer partners, both of you. Thank you very much. All our pastors around the globe. Thank you so very much. I'm a little proud of you. And all my followers. Good luck with that. I hope mukatukwana mupeza ndalama wa ma bank account tomorrow. So good luck with that. Otherwise, I wish you all the best. From tomorrow, my team will keep bringing you some of the prophetic updates that we've been delivering in the past weeks or a couple of months, let's say. Otherwise, this is Senior Prophet Osler Buja, all the way from Budzikola Chilendo. Until then, keep living in the atmosphere of prophecies. God bless you and shalom.